Siân a Stuart, awnewch chi barhau I gynnal perthynas gariadus a chefnogi eich gilydd drwy gyfnodau o hapusrwydd a thristwch. Mewn iechyd ac afiechyd. Na i. Awnewch chi gydyw gan gydnabod a derbyn cryfderau a gwendidau eich gilydd. Na i. Arderchol. Diolch yn fawr I chi. Dyma dechrau taith bwysig iawn yn eich hanes chi. Ac mae gennych chi griw o gyfeillion gwych a Chymru gyfan I ddymuno'r gorau I chi. Ac yn arwydd o hynny, mi gewch chi gyfnewid modrwyau. Dwi'n cymryd bod gennych chi bob I fodrwy. Dwi'n gwybod pwy sef ond o'ch eithi. Be gennych chi fel? A, dyma fod Dylan yn dod I achub y dydd. Mae'r chicken ar ei iawn ding ar ei. Ein yna thod o wish. Stuart, awn ei di ddeud ar yn ôl I. Siân, rhodda fi ti y fodrwy hon. Siân, rhodda... Rhodda ti fi y fodrwy hon. Fel arwydd o'n priodas. Fel arwydd o'n priodas. Ac fel symbol o fynghariad. Fel symbol o fynghariad. A rwan Siân, os wnei di ddeud ar yn ôl I, Stuart, dwi'n rhoi I ti y fodrwy hon. Stuart, dwi'n rhoi chdi y fodrwy hon. Fel arwydd o'n priodas. Fel arwydd o'n priodas. Ac fel symbol o fynghariad. A fel symbol o fynghariad. O dyna ni, da chi di selio'ch cyfamod priodasol drwy gyfnewid modrwyau. Llongorchiadau gresog I chi'ch dau. Na, ia. Jyst na, iawn, mae'n iawn. A gai ddymuno pob lwc i'ch dau ar ran pawb sydd yma a pawb sy'n gwylio adre. Pob lwc i'ch ar eich daith fel gŵr a gwraig. Diolch. Mi ddewch chi roi cysyma. Dim byd fel sy'ch chi'n aelod o'r cabinet. Chi'n mynd i'n tŵma? Cysyma. Pa ddim? Ie!